Kıymetli dostlarım merhaba. Riyazü's-Salihin okumalarımıza hoş geldiniz. İslam hocamla beraber Riyazü's-Salihin okumalarımıza devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzde yine hayır yollarının çokluğu konusunu işlemiştik. Yine bu bölümde de aynı konuyla devam edeceğiz. İslam hocam kaldığımız yerden yani 123. hadis-i şeriften devam etmek istiyorum müsaadenizle. Tabii ki, buyurun. Ebu Hüreyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse sabah veya akşam mescide giderse her gidişinde Allah Teala onun için cennette yer hazırlar. Evet, yani burada kişinin mescitte namaz kılmasına bir teşvik vardır. Çünkü kişi camide cemaatle namaz kılarsa hem namazını daha huşu içinde kılmış olur hem de cemaatle kılmış olur ki İslam'da toplumsal faaliyetlere çok ciddi manada önem verilmiştir. Mesela farz-ı kifaye dediğimiz işte bir topluluğun yapmasıyla diğer topluluktan kalkan hükümler ama aynı zamanda birlik, beraberlikle yapılan davranışlar, hareketler Allah katında her zaman çok makbul bir amel olmuştur. Mesela Allah yolunda cihat etmek, hani toplu bir şekilde bir sefere gitmek, sonra 5 vakit namazı camide kılmak, sonra hep beraber yani ve tubu ilallahi cemiyan eyyuhel müminun, ey müminler hep beraber Allah'a yönelin diye ayete baktığımızda yine başka bir ayet-i kerimede Allah'tan sakının ve sadıklarla beraber olun ayetine de baktığımızda hep toplumsal yapılan iyiliklere, toplumsal yapılan güzel davranışlara, ibadetlere her zaman daha farklı bir değer atfedilmiştir ki burada sabah ve akşam mescide giderse bir insan her gidişinde Allahu Teala onun için cennette bir yer hazırlar diye bu da Müslim'de geçen, Buhari'de geçen bir hadis-i şerif. Yani kaynağı da sağlam olan bir hadis-i şerif. O yüzden kişinin yani şöyle biraz daha böyle gerçekçi düşünecek olursak 5 vakit namazımızı camide kılamazsak bile yani en azından bir vakti camide kılmaya gayret edelim. Yani bu vakit sabah namazı olabilir, yatsı namazı olabilir. Hani diyelim iştesiniz, işte cemaate, camiye gitmeniz zor bazı durumlarda. Ne yapmamız lazım? En azından günde bir vakti camide kılmak faydalıdır, gereklidir, yapmak lazım. Normalde 5 vakti camide kılmak lazım ama hani kişinin bu da gücü yetmezse en azından günde bir vaktini camide kılması iyidir yani. Evet. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Ey Müslüman kadınlar! Hiçbir komşu kadın bir koyun paçası bile olsa komşusunun ikramını hor görmesin. Evet, bakın bu da çok önemli. Yani günümüzde belki biraz tokat gibi gelen bir hadis-i şerif. Yani insanlar bazen işte bir yere misafir olurlar. O ev halkı onlara işte bir ikramda bulunur. Adam geri döndüğünde ya yemeği de hiç beğenmedim, güzel yapmamıştı ya da işte tatlı şöyle olmuştu, bu böyle olmuştu gibi saçma sapan eleştirilerde bulunurlar. Şimdi bu eleştiriyi yaparken iki defa düşünmek lazım. Birincisi Allahu Teala'nın vermiş olduğu bu nimeti sana ikram etmiş arkadaşın, komşun. Sen bir kere bu nimete bu şekilde bir muamelede bulunamazsın. Evet. İkinci husus da dünyada zulüm altında olan mümin kardeşlerimizi düşünmemiz lazım. Yani o insanlar bu nimetlere belki de erişemiyorlar. Ciddi manada zorluklar, sıkıntılar içindeler. Onlar bu durumdayken biz elimizdeki nimete bahane bularak yani ileri geri konuşmanın çok büyük bir ahlaksızlık olduğunu yani şahsen böyle düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir hata. Yani Allah-u Teala bize nimet verdiyse bu nimetler üzerinde yorum yapıp bahaneler bularak, hor görerek, küçümseyerek bu şekilde bir davranış içine giremeyiz. Şimdi burada hadis-i şerifteki söz konusu bir komşu bir komşuya bir şey ikram ettiğinde yani bir koyunun paçası bile olsa bunu hor görmemesi. Yani bu koyun paçası nedir? Mesela en basit olarak toplumda bilinen işte bir ikram şekli olarak aslında bilinir. Aslında bunun hor görülmemesi gerekiyor. Yani en basit bir ikramı bile burada bahane bulmak ya da işte beğenmemezlik yapmak ya da arkada konuşmak.
bu tarz davranışlar içine girmekten Peygamber Efendimiz bizi men etmekte ve bu hadis hem Müslim'de hem de Buhari'de geçen bir hadis-i şerif. Evet. Yani yine kaynağı sahih olan bir hadis-i şerif. O yüzden bu durumlara şahit olduğumuz zaman insanları uyarmalıyız ve aynı zamanda biz de böyle hatalara düşmemek için kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle. Evet. 125. hadis-i şerif yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. İman 70 yahut 60 küsur bölümdür. Bunların en üstünü la ilahe illallah sözüdür. En aşağısı ise sıkıntı veren şeyler yoldan kaldırmaktır. Haya da imanın bir bölümüdür. Evet. Yani bu hadis-i şerif aslında insan hayatını özetleyen bir hadis-i şerif. Evet. Yani şimdi iman 70-60 bölümdür diyor ve bunların en üstün la ilahe illallah. La ilahe illallah sözünü söylemek, evet, bu dile çok rahat ve kolay gelen bir sözdür. Şimdi buradaki şu manayı anlıyoruz. Yani bir insanın diliyle la ilahe illallah söyleyip, tamam mı, sonra hayatında bunu tatbik etmesidir yani. Tabii doğru. Mesela bir insan bu sözü hayatında tatbik ederse o zaman la ilahe illallah sözünü hakkıyla söylemiş olur. Yani şöyle söyleyelim, yarın yapacağı işte Allah'ın rızasını düşünüyorsa, sonra kazandığı rızkında haram helale dikkat ediyorsa, insanlarla olan ilişkilerinde kin, nefret ve gıybetten, hasetten uzak durabiliyorsa, o zaman bu insan la ilahe illallah sözünü söyleyebiliyordur. Evet. Ama bir insan kazancına haram katıyorsa, Allah'ın rızasını hiçbir işinde aramıyorsa, önemsemiyorsa, bu insan istediği kadar diliyle la ilahe illallah desin. Çünkü dil, kalp ve beden, bunların hepsi aynı şekilde hareket etmesi gerekiyor. Yani bir olması gerekiyor. Buna dikkat etmek lazım. İkinci husus ise insanlara sıkıntı veren bir şeyi yoldan kaldırmak ya da işte buna sebep olacak bir davranışı yapmak. Şimdi bunları yapmak, bunlar imanın üst ve alt derecesi olarak algılanır. Çünkü tepkisizlik çok hatalı bir durumdur. Mesela şöyle düşünelim. Müslüman kardeşlerimiz zulüm altındayken bizim tepkisiz bir şekilde durmamız, duygusuz bir şekilde durmamız imanımızın zayıf olduğunun bir işaretidir yani. O yüzden dünya Müslümanları olarak oturup bir kez daha düşünmemiz gerekiyor bu noktada. Son olarak haya da imandan bir şubedir diye Peygamberimiz buyurmuştur ki haya, utanma duygusu. Şimdi genelde insanlar birbirinin arkasında konuşacaksa hani o ar damarı çatlar ve çok rahat istediği gibi arkadan konuşur. Yani hayasızlıktan konuşur aslında. Ama bir insan utanma duygusu varsa bir insanın arkasından da çok rahat konuşamaz. Yani ne der kendince? Ya ben şimdi onun arkasından nasıl konuşayım? Konuştuğu zaman kendisini huzursuz hisseder. Yani gıybet yapmaya çok meyilli olmaz. Yine hayası olan bir insanın davranışı gerçekten çok farklıdır. Yani hem Rabbine karşı kulluğunda hem de insanlara olan muamelelerinde çok daha dikkat eder. O yüzden bütün peygamberlerin ittifak ettiği söz, eğer utanmıyorsan istediğini yap demişlerdir ki hani bunun imanın hayayla ölçülmesi çok önemlidir. Yani bir insanın çekingen olması, dikkat etmesi, haram helale dikkat etmesi, Allahu Teala'nın emirlerine dikkat etmesi, bütün bunlar kendi içerisinde aynı zamanda bir hayayı da barındırmaktadır. Mesela etrafımızda da görebiliriz. Kendimizde de belki zaman zaman öyle hatalarımız olmuştur. Ama gerçekten insanların kalbini kıran insanlarda hayanın çok az olduğunu görürüz mesela. Hani bu tarz davranışlar gördüğümüz şeylerdir. O yüzden kişinin bu hususlara özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Evet, doğru hocam. 126. hadis-i şerifteyiz İslam hocam. Evet, buyurun. Yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle demiştir. Bir adam yolda giderken aşırı derecede susar. Derken bir kuyu bulur, oraya iner ve suyunu içip çıkar. O esnada bir köpek dilini çıkarıp soluyarak susuzluktan nemli toprağı yalar. Bunun üzerine adam, bu köpek de tıpkı benim gibi susamış der ve tekrar kuyuya iner, papucuna su doldurur ve onu ağzıyla tutarak kuyudan çıkarır. Köpeği sular. Bundan dolayı Allah ondan razı olur ve onu bağışlar. Sahabiler,
Ya Resulallah, hayvanlardan dolayı da mı bize sevap var ki diye sordu. Evet, can taşıyan her varlığa yapılan iyilikten dolayı sevap vardır buyurdu. Hemen devamında Buhari diğer bir rivayetine göre Allah ondan razı olur ve onu bağışlayıp cennetine koyar denilmiştir. Evet. Evet. Diğer rivayeti de okuyalım. Diğer sayfada pardon, evet doğru söylüyorsunuz. Buhari ve Müslim'in diğer rivayetleri ise şöyledir. Bir köpek bir kuyunun etrafında dolaşıyordu. Susuzluktan neredeyse ölecekti. Derken Beni İsrail'in iffetsiz kadınlarından biri onu gördü. Hemen papucunu çıkardı. Köpek için onunla su aldı ve onu suladı. Kadın bundan dolayı bağışlandı. Evet. Yani burada bir adam ya da bir kadın ya da işte genel manada bu tarz bir davranış, yani bir köpeğe bile su vermek, ona merhametle davranmak, bunun af olunmaya bir sebep olduğunu görüyoruz. Evet. Ve bütün bunlarla beraber sahabe-i kiram, yani bir hayvana iyi bir şekilde muamelede bulunmakta da mı sevap vardır diye sorunca Peygamberimiz can taşıyan her varlığa yapılan iyilikten dolayı sevap vardır diye buyurmuştur. O yüzden biz insan olarak diğer canlılara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu büyük olsun küçük olsun insanlara zarar veren hayvanlardan, hani onları öldürmekten bir beis yok, ama mesela ciddi manada işte böyle bir kimseye zararı olmayan bir hayvanın bir ihtiyacını gidermek, ona mama vermek, su vermek, iyi davranmak, bu gerçekten çok önemlidir. Bakın bazen toplumda şöylesi insanları görüyoruz. Adam 5 vakit namazını kılar ama kedi düşmanıdır. Evet, bir yerde bir kedi gördü mü hemen kovalar, taş atar, ya da bir köpek gördü mü taş atar. Sen namaz kılıyorsan, bir Müslümansan, İslam'da böyle bir hareket, böyle bir davranış yoktur. Aynen. Yani senin canına zarar veren bir hayvansa, mesela yılan veya akrep tarzı bir hayvansa ve bundan da zarar kesinse, onu zaten öldürmende bir beis yoktur. Çünkü bir başkasına da zarar verebilir. Ama yani hiçbir şeye zararı olmayan bir kedinin, yani onu sırf gördün diye, yani ben ondan tiksiniyorum, işte taş atayım, susuz bırakayım, aç bırakayım, böyle bir lüksü yoktur bir Müslümanın. Hele bir Müslüman bu konuda daha da duyarlı olması gerekiyor. Çünkü bizim dinimizde böylesi hayvanlara yardımcı olmak, mamasını vermek, suyunu vermek, işte belki seviyorsa başını okşaması gerekiyor. Ama sevmiyorsa dahi zarar verme yetkisi yoktur asla. Yani bu şekilde buna dikkat etmesi lazım. Dolayısıyla genel manada baktığımız zaman, yani burada insanların hayvana merhametinden dolayı Allah'ın affetmesi. Yani mesela iffetsiz bir kadının bu köpeğin haline acımasından dolayı, ona su vermesinden dolayı Allah-u Teala o kadını affetmiştir. Yani burada Rabbimizin affının da böyle küçük bir amelin içinde bile gizli olduğunu görüyoruz. Evet. Ve dolayısıyla biz de kendi davranışlarımızda, yani insanlarla olan muamelelerimizde, işte kainattaki diğer canlılara karşı davranışlarımızı gözden geçirmemiz lazım. Yani nasıl ki bir köpeğe su vermek onun affolunmasına sebepse, acaba bir hayvana taş atmak, yani masum bir hayvanı öldürmek, bunların olayı nasıl olur? Bunu bir kez daha düşünmek lazım. Şimdi yeri gelmişken size gerçek bir olaydan bahsetmek isterim. Evet. Buyurun. Benim rahmetli babaannem o zaman küçük yaşlarda, 12-13 yaşlarında herhalde, babasını köyün ahalisi, yani köyde çok sevilen bir insan olduğu için, yani çok mütedeyyin bir zatmış, babaannemin babası. Dolayısıyla köyde insanlar ona karşı bir hasret, kin, nefret beslemeye başlamışlar ve o eski dönemlerde bir yol yapım çalışmasında hiç kimse işçilere yemek ve su ikramında bulunmazken, o zaman babaannemin babası demiş ki, yani ben elimden geleni yapacağım sizin için demiş ve bu da duyulunca buna kin ve nefret besleyen insanlar bir araya gelmişler. Demişler ki ya biz hiçbir şekilde bunları kabul etmedik. Niye bu adam bunlara ikramı kabul etti, bunlara yardımcı oluyor diye sırf hasetlerinden bir gece vakti saldırıyorlar ve babaannemin babasını öldürüyorlar. Tabii cenaze odada beklerken, yani bu çok eski yıllarda yaşanmış bir olay. Yani 1910'lu yıllarda belki de daha aşağısında olmuş bir olay.
Daha sonra cenaze bir odada dururken bir kedi gelip işte cesedin ya burnunu ya da bir yerine zarar veriyor. Babaannem de o zaman küçük yaşlarda bunu görüyor, kediyi, ve bu kediyi öldürüyor. Kediyi öldürdükten sonra da tabii dedemle evleniyor. Sonra işte bazı olaylar falan. Yıllar sonra babaannem itiraf ederdi bunu. Ben o kediyi öldürdüğüm için hayatımda hiçbir zaman huzurlu olamadım. Hep Vay. kendimi kötü hissettim diye hep böyle itirafta bulunurdu o zamanlar. O zamanlar yaşımız küçüktü. Düşünürdüm ben de, yani hani bir kedi öldürmüş ve hayatı boyunca da bir pişmanlık Pişmanlık yaşamış. duymuş. Yani 80 yaşlarında vefat etti ama onun pişmanlığı hayatı boyunca o pişmanlığı Beraber taşıdı, yanında düşündü, taşıdı. yani hissetti. Vay be. Dolayısıyla biz bakıyoruz, yani gerçekten özellikle bir Müslümanın bu konularda çok hassas olması gerekiyor yani. Evet. Çok ince düşünmesi lazım. Çünkü onlar Allah'ın sessiz Evet. dilsiz kulları İslam hocam. Yani onlara ne kadar şefkat gösterirsek, onlara ne kadar iyi davranırsak ecri ve sevabı yüksek. Onlara ne kadar eziyet edersek o kadar da günahı yüksek. Yani Evet. bundan dolayı bağışlanan bir kadın bundan dolayı bağışlanıyorsa bunun tam tersinde düşünüp ona göre bir kendimizi de böyle bir hesaba çekmek gerekiyor yapacağımız eziyetlerden dolayı. Evet. Kıymetli dostlarım, bugün yine hayır yollarının çokluğu konusunu işledik. Çok önemli ve çok güzel hadis-i şerifler okuduk. İslam hocam da çok güzel açıklamalarda bulundu. Kendisine de teşekkür ediyoruz bundan dolayı. Anlattığımız konularla ilgili fikir, yorum ve görüşlerinizi yine dediğimiz gibi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Ayrıca videoyu beğenip paylaşarak başkalarının da bu konudan istifade etmesine sebep olabilir. Hayra ortak olabilirsiniz. Rabbimiz okuduklarımızla ve bildiklerimizle amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.